ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯆꯤꯡ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯎꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯕ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯤꯠ 1,000ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯆꯪꯈꯣꯜꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ? ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯟꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕు ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ?" ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯪꯖꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ." ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ, "ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯌꯥꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯕు ꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯤꯕ?" ꯑꯍꯟꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯟꯗꯨꯒꯤ ꯎꯕꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ, "ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯣ? ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯞꯂꯒ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ, "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯀꯤꯒꯅꯨ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ, "ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ಮಿಷಕ್ನಿ ಅದುಗ ನಹಾಗ್ನ ಕರಿಗಿ ಅದುಕ್ ಮತೇಂಗ್ ಪಾಂಗ್ಲಿಬಾ ಕರಿಗಿನೋ ಅಹಂದುನ ವಾರಿ ಸಾನ ಸಾನ ನಹಾಕ್ತಿ ಥಬಕ್ ಅಮತ ಲೈತ್ರಿ ಹಾಯ್ಬದಾಯ್ನೆ ನುಪಿದುಗಿ ಫಮುಂಗ್ ಅಮ ಪಿಬಿರಮಿ ನಹಾಕ್ ಮಸಿದ ತುಮ್ಮು ಹಾಯ್ನ ಹೈರಮಿ ಮಹಾಕ್ಸು ಮಾಗಿ ಫಮುಂಗ್ದ ಸಂಗ್ಲಮಿ ಅಹನ್ ಅದು ತುಂಬದಿ ಯಾರಮ್ದೆ ನುಪಿದುಗಿ ಮರಮ್ದ ಖಲಮಿ ಕಯಾದ ಮಥಮೋಯ್ ಕಾಯ್ರಬ ನುಪಿನು ಅಸುಮ್ ಖನ್ನ ಖನ್ನ ಅಹನ್ ಅದು ತುಂತಕಿ ನೋಂಗಾಲೆ ಅಯುಕ್ ಅಂಗನ್ಬದ ಹೌಗಲಮಿ ನುಪಿದುಗಿ ಫಮುಂಗ್ದ ಸಂಗ್ಲಗ ನಹಾಕ್ತಂಗ್ ನುಪಿದುಗಿ ಮೈಥೋಂಗ್ ಅದು ಯೆಂಗ್ಲಮಿ ಮತಮ್ದುದ ಇಖಂಗ್ ಖಂಗ್ಹೌದನ ನುಪಿದುಗಿ ಮಮಿತ್ ಪಾಂಥೋರಗಿ ನುಪಿದುನ ನಹಾಕ್ತಿ ಮಫಮ್ಸಿದ ಕರಿಗಿ ನುಪಿದುಗಿ ಮಹಾಕಿ ಫೈಜುಬ್ ಅದುಬು ಸೆಮ್ಜಿಲಿ ಅದುಗ ಹೈರಗಿ ಕರಿನೋ ಕರಿ ತೌಬ ಲಾಕ್ಪನೋ ಸಿದ ಅಹನ್ದುನ ನೋಂಗಾಲೆ ಹೌಗಲೋ ಹಾಯ್ಬನಿ ಅಸುಮ್ನ ಹೈರಮ್ಲಗ ಅಹನ್ ಅದು ಥೋಂಗ್ ಅದು ಥಿಂಗ್ಜಿಲ್ಲಗ ಥೋಖಿರಮಿ ಮನುಂಗ್ದಗಿ ಕರಿನೋ ಕರಿಗಿ ಥೋಂಗ್ ಥಿಂಗ್ಜಿಲಿಬನೋ ಹಾಯ್ದುನ ನುಪಿದುನ ಲಾರಕ್ಲಮಿ ಅಹನ್ದುನ ಪಾಖುಂ ಪಿರಮ್ದೆ ಅಸುಮ್ ಸಿಂಗ್ಲೋಮ್ದ ಸಖಿ ನುಮಿತ್ ಅದು ಹೌಖ್ರೆ ನುಮಿತ್ ತಾರೆ ಅಹನ್ದುನ ನುಮಿತ್ ತಾರೆ ತುಮ್ನಬ ತೌರೋ ಅದುಗ ಐಸು ಸಂಗ್ಲಗೆ ಹಾಯ್ನ ಹೈರಮಿ ಅಹನ್ ಅದು ತುಂಬದಿ ಯಾರಮ್ದೆ ನುಮಿತ್ ಅದುಗಿ ನುಂಗ್ದಾಂಗ್ದುದ ಅಹನ್ ಅದು ಹೌಗಲ್ಲಗ ನುಪಿ ಅದುನ tumliba mafam aduda chatlaga nupi adugi maithong adubu munna yenglami ahanduna kariguma khara nupi adugi manakta sangsilaga machinda solaga nupi duda kamsilami aduga thuna amuk maki famungda
halaklaga phamungda potharami wakhal tawrami hayengdi nupidubu puraga singthaklomda satlaga aigi ningliba ase mapung fagani asum khallaga tumthaki nongale nupidubu haudoklami nongale haugatlo haina haudoklami aduga hairami nang yumda asum leibase bor churamlani aiga punna singthaklomda asum koirusi nupidugi makhut adu pairaga singlami asum lakpana ahan aduna nungtigi thong thingamlaga lakpa mafam adu yaurami mafam adu hek yaurpaga ahan aduna nang mafam sida ngayaktang pothaba oina hipthau nupiduna yam pakhana hairagi nangna kadaida sakadawriba aina mafam sida hiptharingaida ahanduna nang waramlani haibani aduna ngayaktang sida potharamu haibani nupi adudi kibadagi mafam aduda tapna hiptharami amuksu ahan aduna hairagi namit adu usillu haina hairami nupiduna karigi mit usindoino ahanduna aina hairisini mit amukta usinbiu nupiduna gyan taramde karino mana tawriba siwo karino haiba aibu gyan tadri hajina khalam mahagna nupi aduna mamit adu hek usinbaga ahanduna sangsillaga karino khangde mahakki manakong mayada laishon tinshon mayam ama solami aduga nupi aduda amuk kamsilami aduga ahan adu haugatlaga tapna mafam adudagi satkirami ahan adu mayum yorami aduga mahaki phamungda potharami ngaihaki matungda kanagisu makhol tadrabada mamin adu pangthoragi mahakna koyeng yenglaga ahan adubu kaurami kanna kaurami adubu paukhum amatasu phanglamde nupi adu asum phamlaga mafam aduda leirami mathanta numitsu tasilaklabi asum mahakna yamna kina mafam duda phamlaga leirami mahakna asum yengthorakpada ahan adu amuk mafam aduda kakhalakpa uram ahal aduna mafam adu yausilakpada nupi aduna yamna shauna hairagi karino nahakna tawriba sibu sathariba si karino singthak sida amuk pukhatli mit amuk usilhalli nung marak sida amuk tumthahali karino haiba nangna tawriba thabak sing asibo karigino nangna pakhum pidriba asumna nupiduna hanglami ahanduna paukhum karimata piramde nupidugi makhut adu pairaga mayumda halaki numittugi nungdangdo mahak tumba yaramde nungdangduda nupidugi manakta sangsillaga nupidugi maithong adubu munna yenglami aduga mantra khara solaga kamsellami nupidusu tuminna tumsannama saduna leirami nongale nupidubu haudoklami nongale haugalo aiga punna asum koirusi nupidudi singnaba yamna leirami aduna asumna hairagi ngasidi ai kadaidasu satningdi ahanduna namfuda nupidugi makhut adu pairaga laklami sing aduda asum kakhalagi aduga mafam amada amuk hairagi nang mafam sida hipthau haina hairami nupiduna hairagi nangbu ngaurabro nakok adubu karino haiba makhal gi thawongni nangna sathariba ahanduna handakti nahak uppaga tummu aina hairibase nahak uppaga sangna tingthoklaga layu masi aigi aroiba oina haijabani nupiduna ai nangna hairiba ado yabangamloi karigi uppaga laigani karigino haiba ahanduna masi pumba aikhoi anigi phanabani haujikti haidokpa yadri adubu khangmu asimadi nahaki fanaba aina haibani asumna nupiduna farene nangna haiba yarage masidagi atopa amamuk karino nupiduna asumna nupidu ubna hiblami makhut makong tingthoklaga leirami mamitsu usilami khanghaudana ahal aduna sangsillaklaga nupidugi manakta nupidugi matungda leiraga karino khara solaga nupiduda kamsellami aduga hairagi namit adu usillaga dhak lepkhalu nupiduna karino mit usillaga haugatlu haiba kari thawongno masibu matamduda ahan adu
tapna tapna satkhirami mayum yaure phamungda sanglaga potharami khara kuina leirabagi tungda nupiduna kadaidano nangbo haina hanglami paukhum phangdrabada mamin adu pangthoi khalami masigi ahan ase yam sumdre fajana makok ado saklaba miyoini haina khalami ai magi manakta leiba sumdre mafhamduda phamtharaga ahan dubu lakpa ngairami numit tasilakpada ahan adu laklami nupiduna hairagi kari karino nangna tawri sibo aduga haidoktribana karigino haiba aingondagi kari pami asumna ahan aduna hairagi nahakna mafhamsida numit nini laktuna mateng pangbiri aduga aroiba oina aikhoi ani nungdang punna mafhamsida laktuna aroiba mathau tawba tari nupiduna kari haiba nungdang mafhamsida nangi wakhaldubu fajana yaribo nangbu ngaurabro karamba wakhalno nahakna khalliba aidi nangi thawong khudingmak angakpa amadi nahakpu yamna chingnarebo ahanduna hairami masi iroi loiba oina aikhoi ani mafhamsida leirabadi pumnamak ningba thunglagani nupiduna aidi haurakpadagi nangi thawong sing pumba angakpa ngaktani nangse angawa mira natraga aibu ngaunaba semliba haibaduraba ahanduna hairagi pumnamak loina gyan taragani nungdang adugi matungda kaina thangda nupiduna yarami fare ngasi numidang ahanduna hairagi pumnamak loina gyan tarakani nungdang adugi matungda kaina thangda nupiduna yarami fare ngasi numidang mafhamsida leiba haibidu aihak yarage tawbatabu nong hek ngalakpaga ai nangi yum thadoklaga sakhini ai nanga makha tana leiba pamdre fare nahakna nungdang asibu mafhamsida aiga lelabadi madugi matungdagi nahak aihakpu kaidongnungda thadoklaga satke khallaroi nupiduna kari angakpa wano nangna hairiba ahanduna hairagi madu punamak nungdang sida loina khanglagani tawbadabu nahaksu ayakna leimai makhada leibadawna nahaksu leyo ahanadu leimaida aduga nupi adusu leimaida hiptharami ahanduna hairagi namit ushilo aduga tumo nupido tumkhre ahandusu tumthakre nungdang dugi nong ngalamdai numina ahanba thorok amdai pungfamni ahanduna nupiduda hairagi hogalo nupiduna masina karamba nangi angawbagi thabakno handaksu amuk sakhigi haibra ai mit uishiloi anirak mit uishilabani aduga nangna mafhamsida thadoklamnaga sakhibani ahanduna nati handakti adumna tawraroi nang mit amukta uishillu nupidudi khara warami sauraga hairagi fare imit ase uishillage nupiduna mit hek ushinbaga khanghaudana tungdagi makhut aniduna nupidugi mamit adu kumlami mafhamduda makhoi ani natana kanasu leite maram aduna nupiduna khangi khut adu ahal adugini haiba kari masina nangna tungdagi karigi aigi mit khumlibano nupiduna kanna lauraga hairami aibu amta thadou haiba nupiduna yamna kanna tungda onthorakpa matamdadi naha oiriba nupa ama leirami nupiduna kanna lauraga hairami oh nandi aigi ipuroibani nupi adu haraubana pandom lomlami nupa adugi manakta chensallaga mapuroibabu chejet kolami hanglami karamna nahak mafhamsida aina nahakpu mafam khuding thiribani nahakpu mahakna koyeng yenglaga hanglagi ahan adudi kadaida satkhre nang mahaka khangnabra hayo nang mahaka khangnabra haiba natraga nahakpu ahan aduna mafhamsida purakpura nupa aduna karisu khumlamde makhud adu pairaga ahan adugi yum ubakna saba yum aduda puragi nupiduna masidi ahan dugi yumnina karisu khumlamde nupa adudi
Amuka nupiduna nang karigi mafam sida purok libano nupaduna nang hana mafam sida leirambadaine aduna haujiksu aikoi mafam sida leisi nupiduna yam ngakna nang di karam khangliba nupaduna ai loina khangida nang hana hayo ahan adubu afaba mi oibra natraga fataba mi oibra nupiduna hairagi khandi phaba fataba haiba adubu mahak ado makhal Makhalgi mi amani kari sangyeng no ayona makhal mayam ama sathaki kari sangyeng no khangdi aingonda makhal mayam ama sathaki wari adu tabada nupi adu yamna ngaklami nangdi wari sing adu karam khangliba haina hanglami nupaduna nati nangbu ahanbada khangningdabra ai kadaida satlui haiba nupiduna khangningi nang kadai satlui haiba nupaduna nang ningsinglibra numitto aina yumdagi thokiba numit aduga yumda hanjilakidaba nupiduna ningsingli numitto punshigi kawbangamloi noglaga nupaduna aikhoina munna khangdana kanadasu aikhoina fai natraga fatti haiba yaba nati khangi madudi nongma nang awangba singsidagi nathanta sijanaba thorang tawringaida ahan aduna kanki aduga ahan aduna yum sida puraki makhalgi thawong sathaki karigumba aduga nakut samaga singdol aduga nakut samlaga singdol mathaktasu mahana puduna chali nupaduna numitto aina yumda halakpada lambida nupi ama tengnarami aduga ikhang khanghaudana nupiduna hairami ai nahaka luhongsi aduga aina sauna karino nangna hairiba aidi hanadagi nupi thiraba nupani aigi nupi lei yumda aibu ngairaga leiribani nupidugi maithong adu akibani kibagi masakni achamba nupidi nati mahakna hairiba wa adu aina yade haibagidamak mana machindagi kari mantra jaduno sholaga aingonda kamsilagi mikuptuda ai naha oirambadagi ahan khudakta onki aihak yumlomda tuna lai wakhal tawraki madudi masigi phibamsida nang aigi masak khanglaroi haina karamna khangani ahan amagi saktambu nahangna khangani haiba ai thajade amuk aihak hallaga laklami nupidubu aina thirami nupidudi mafamduda leiramdre lambiduda aina thina asum lakpada ahal amaga tengnarami ahal aduda aina wari pumba lirami lambigi ahal aduna hairagi amasung aingonda takpiragi masi black magic amani black magic adubu koknaba aihak ahangba mafam mi kanasu tadaba mafamda leiraba matungda karigumba aihaki nupina mafam asi fawba aibu thiba laklabadi aduga mahaka punna leiminaraba matungda nungdang khuding laishon solaga mangonda kamsellaba laishon sing adu kamsellaba matungda nongma mahakna aingonda nungsina kolabadi numitudagi black magic adu mangkhigani haiduna ahal aduna takpirami asumna thabak pumba numitudagi ahangba mafamsida asumna thabak pumba numitudagi ahanba numit aina nahakpu thengnaba mikup adudagi thawong sing adu sathakibani nupi adu angakpa yamna farami aduga hanglagi kari haiba ahan adu nahakni haiba nupaduna chumi ahan adu aina onbani nupiduna mahaki mamittagi mapi pirang sinthaduna mapuroibabu chekna kolami aibu ngakpiyu aina nangbu masak khangba ngamhaudre mapuroibana nupidugi makokta khut haplaga masidi nangi kari sunnaram nati nahaki asengba nungsiba aduna maram oiraga aihak amuk haibadi aikhoi ani amuk thengnabani asumna makhoi ani yamna nungaina panki if ahanba channel asibu yengbiba oiragadi channel asibu like amasung subscribe tawsinbiramo ayaki su motivate oijage mathang wari puthok sabang ngamjage mayam punamak kainarasi yai fare thank you everyone.